Se aplasta la hierba porque se aplasta. Oh my God. Llegó el golpe de agua, mira. Diablo. Como se escucha, ¿verdad? Qué fuerte, eso se le paran los pelos a mí. Mira toda la basura que trae. Hasta, mira lo que trae, una cisterna. Se fue a ajuste en algún lado.